Halo teman-teman, kali ini kita melihat merpati saya yang lagi anakan teman-teman. Ini dia teman-teman, anaknya udah gede, hampir 2 mingguan umurnya teman-teman. Ini pakai ring, udah saya pakai ring. Satu lagi udah pakai ring juga teman-teman. Yang satu kotor, belum saya bersihin teman-teman. Lucu sekali teman-teman anaknya, semoga cepat gede. Dia lapar teman-teman.